Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ketemu lagi di channel ini, channel yang membahas tentang keunikan dan kelucuan hewan serta mengulas tentang kehidupan dan kebiasaan hewan. Tak lupa, saya juga mendoakan semoga yang selalu mengikuti dan menonton video-video saya agar selalu diberi perlindungan dan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah, amin amin ya rabbal alamin. Dan bagi yang belum subscribe channel ini, silahkan klik tombol merahnya serta nyalakan notifikasinya terlebih dahulu. Teman-teman, pasti kita semua pernah mendengar dengkuran kucing. Bukan hanya ketika mereka sedang tidur, tetapi mereka mendengkur ketika saat mendekati kita. Dengkuran ini adalah hal yang wajar dan bukan berarti kucing kesayangan kita mengidap penyakit saluran pernafasan. Namun, dengkuran itu sebagai tanda kalau mereka sedang merasa nyaman dan kucing yang mendengkur adalah kucing yang bahagia. Meski demikian, sebuah studi menyebut ada alasan lain yang membuat kucing mendengkur. Salah satunya terkait dengan insting bertahan hidup, dan suatu contohnya adalah anak kucing terlahir dalam keadaan yang buta dan tuli, dan mereka dapat mendengkur beberapa hari setelah dilahirkan. Dan di alam liar, mendengkur adalah komunikasi yang paling aman bagi mereka dari predator. Karena dengkuran tidak akan menimbulkan suara sehingga kecil kemungkinan predator akan menemukan anak kucing. Dan dengkuran pada anak kucing dapat membantu mereka untuk selalu dekat dengan induknya. Dan jika mereka terpisah dengan induk kucing, akan mencarinya dengan menggunakan sumber suara dari dengkuran yang mereka keluarkan. Dan kebiasaan ini mereka bawa sampai mereka dewasa dan menjadi salah satu alat komunikasi dan tanda dari ungkapan hatinya yang sedang nyaman dan bahagia. Selain itu, mereka akan mendengkur saat mereka bertemu dengan kucing yang lainnya yang sudah dekat atau bersahabat dengannya untuk saling menyapa dan menunjukkan rasa senangnya karena sudah dapat bertemu. Selain itu, dengkuran tersebut juga mereka gunakan untuk menyapa hewan lain termasuk anjing. Dan bukan hanya itu, dengkuran kucing juga akan mereka keluarkan saat mereka bertemu dengan majikannya dan ketika dia menggosokkan badannya kepada pemiliknya. Baik teman-teman, demikian pembahasan kita pada video kali ini. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua, dan jika kalian mempunyai atau menemukan alasan-alasan yang lainnya, kalian dapat menambahkannya pada kolom komentar. Serta jangan lupa untuk menekan tombol like-nya. Sekian dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.